92.6. 95.7. 107.7. Negeri FM, ingat sampai bila-bila. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam buat semua pendengar Negeri FM, tak kira di mana saja anda berada. Ha, tu deh. Ada mula dah urut petang, kalau tadi bertemankan Sabrina untuk santai di Negeri, tiba masanya urut petang pula menemankan anda. Macam biasalah, ayo mula dulu sorang-sorang. Apa-apa masuk lewat sikit lah ya. Baik, untuk hari ni Jumaat 29 Jun 2018 bersamaan dengan 15 Syawal 1439 Hijrah. Alhamdulillah, masih lagi dalam suasana raya kan? Ramai. Ramai di kalangan pendengar Negeri FM ada yang menyambut raya di tempat kerja hari ni mungkin. Inilah masa dan peluangnya bersama dengan apa, bos-bos anda kan? Tahniahlah yang mana dapat memberi kata orang ni kan, mengambil bahagian, yang dapat hadiah pun ada. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan hari raya ataupun Syawal ini kan, kali ni mendatangkan kebahagiaan buat kita bersama-sama. Tak kira lah apa pangkatnya, apa saja jawatannya kan, berapa sajalah umurnya, kecik besar tua muda ke, kita sama saja ya. Terima kasih dengan Negeri FM juga, dalam kata orang ni kan, sibuk-sibuk tu sedang bekerja sampai layan Negeri FM 92.6, 95.7, 107.7. Bersama-sama ayo, Anen Tebabu, Cinta dan Rindu, daripada Ari Khalifah. Hai, assalamualaikum. Selamat petang. Hai Muhammad Faiz. Eh lah hai. Apa tu? Muhammad Faiz khabar apa? Ajak datang rumah. Oh eh lah, yo ko, jangan salam ngan mak ya. Nurbaya. Hai, selamat, terima kasih. Hai Musli. Musli Syahku. Terima kasih. Cik Rahim Muhammad, terima kasih banyak. Maaf, baju tu macam dah suami. Terima kasih lah Abang Rahim. Tegur ya. Baju ni sana ke apa? Pesen. Siti Tanjung Perak. Ni pesen baju orang lama-lama nampak. Ha, ni. Ada memang pesen ni. Ya. Pesen peplem kata orang. Siti Tanjung, ayo awak nak lagu Hindustan satu awak, nyanyilah. Nanti live nanti nyanyikan lagu untuk akak ya. Dia minta kat kita pula lagu. Amboi, amboi, amboi. Kemayan lagi dia ya. Hai Awan Biru, assalamualaikum Awan Biru, alhamdulillah. Nanti kalau jumpa kat mana-mana tagur lah ayo ni ya. Muhammad Arif, terima kasih banyak-banyak. Cik Puan Liz, hai. Dan dua konan kalau baju ni. Terima kasih baju lama. Adam Wahab. Terima kasih Adam. Kaisara, hai. Waalaikumsalam. Tak sebut pasu. Apa tu? Pasu satu kali. Tak sebut pasu satu kali. Pasu apa? Aduh, ya. Zahari. Ai. No dah, no dah lari ha. Yelah hai. Ni semua lah ni. Kenapa iya tu? Ni dah. Zahari sebut pad. Apa deh yang padu eh? Hai Kak Umi Aida. Aziz Saad. Eh lah hai. Hai Tuan Arab, Nazir, Aman, Saiful. Hai. Makasih lah. Oma, ini kat. Itu deh. Zahari buat peace sekali, ha. Aduh, montang lah yo sorang-sorang ke sini ya, dibuli eh. Muhammad Faiz ya. Sen. Al-Fatih. Papa mano? Papa ini hari Jumaat biasa masuk lewat sikit lah, eh. Masuk dalam pukul 3 kan, insya-Allah. Ya. Sebenarnya kan apa ni tak berapa ni sangat. Eh, amak terbang, eh, amak terbang. Tok Ulung, hai. Tok Ulung Nordin. Selamat makan, terima kasih. Ya, dengan Nogori FM ya, 92.6. Merah, merah. Wow, Cinta dan Rindu. Ha, elok ona lah tu lagu itu kan. Kira Cinta dan Rindu untuk ruangan hari Jumaat, sekali seminggu. Memang ruangan untuk yang rindu. Baik, ruangan an rindu lah, pendengar boleh telefon ayo sekarang di talian 06 675 3166, 675 3177. Ha. Boleh kongsikan tentang rasa rindu kepada seseorang mungkin, ataupun ada juga yang kiranya rasa rindu kepada suasana yang dulu-dulu. Kan, tak kisahlah doh. Asalkan dapat kita bersama-sama di ruang udara Nogori FM. Janji ada cerita, kan? Dah ada dah. Nogori FM, siapa tu? Waalaikumsalam. Alhamdulillah, siapa deh tu? Ya, selamat raya kita. Sama. Saya. Alhamdulillah, warga Jabatan Belia dan Sukan. Tu deh ramai ko tu? Iyo ko, ayo bila sabut warga Jabatan Belia ni kan, kukuh rasa eh. Kuat rasa eh. Ya. Ha, belia kita ramai yang hebat-hebat ni jam. Baik. Tu deh, baik. Selaku wakil Jabatan Belia Negeri Sembilan, apa deh perasaan rindu apa yang nak dikabarkan tu? Rindu nak bersukan ke apa? Eh, tah? Tu deh tuo dah ko. Doreh banang obat tuo baru nak mula cerita. Eh lah, hai. Ayolah, baik. Jadi maknanya wakil, apa ni, Jabatan Belia Negeri Sembilan ni apa nama agak eh? Ha, dia nak nyuruk-nyuruk lantarang macam mana tu? Ha. Ami. Orang kampung, orang pejabat panggil awak? Apa dah? Orang panggil apa kat tempat kerja? Aha. Kalis? Yo ko? Ada raman macam Kalis adik-beradik Tajul ke apa? Tak kisahlah, janji orang kenal kan? Baik. Iya. Tak lah borek bona. Oh, tak boleh. Ayolah, biasalah tu. Ayolah, ayolah, baik. Memang mesti ada rasa tu kan? Iyalah. Tadi Ami dong cerita tentang rindu zaman muda marin. Apa dia tu kenangan itu tu? Iyalah. Apa dia kenangan tu? Cuba cerita sikit. Tak apa. Sekarang ni Ami cerita zaman Ami marin. Iyalah. Meriah sama itu kan? Dak. Iyalah. Iyalah, dak marin lah maknanya raya pertama ko bawa lah ke hujung raya kan sama yang meriah eh. Iya. Eh lah hai, dah mula kerja. Iyalah, baik Ami. Ha, tu. Apa dah? Yo tak jauh dah pilah ya. Tu deh. Tu cerita ayo. Kan dah habis cerita Ami dah, cungkil lah cerita ayo kan. Ayolah, makasih ya. Tu deh ya. Bab ayo tu simpan topi lah. Ayo nak nyungke cito pananga ni. Masih? Apa deh? Apa deh? Pak Mi, tak berapa dengar, putus-putus. Baik, kirim salam warga Jabatan Belia Unit 9 ya. Ya, waalaikumsalam, donga Nogori FM. Tu deh, semua lah kan, tak kira lah doh kek pejabat ko, kek kodai-kodai ko, kek kilang-kilang ko kan. Nonga Nogori FM, makasih kek hospital, kek balai. Mano balai pula ya. Tu deh. Baik, ada pemanggil lain ni. Hello, Nogori FM. Halo, Nek, apa? Ya, saya. Nek Hamzah, Nek. Alhamdulillah, ya Hamzah. Ai, lah, hai Hamzah nelipon ayo, nanyo ayo kek mano, ayo kek senia lah, ha. Kek konti. Oh, yo ko. Ayolah, elok-elok Hamzah. Baik. Hamzah jangan main hujan ya, demam kan? Iya. Hari ni kojo Hamzah ya. Baik ya. Hamzah duk mah elok-elok, jago anak elok-elok ya. Nak pi dapur? Pi dapur. Oh. Ayolah. Ayolah, elok-elok guno apa tu? Baik-baik ya, kirim salam semua ya. Ayo. Itulah tu. Lah. Lah. Yolah. Yo ko, tak apa Hamzah, tunggu reda hujan baru keluar ya. Okey Hamzah ya. Papa kejap lagi masuk eh. Ayo, selamat raya Hamzah ya. Waalaikumsalam Hamzah. Kau Permataku daripada Zul Eda, Negeri FM. Elah, hai. Hai Syarul. Selamat petang, makasih. Selamat Hari Raya. Cantik baju, makasih lah yo. Ni lah baju lah. Baju hari ni yang molek ayo nampak. Sebab hari ni ada jamuan sikit kek sini lah kan. Jamuan raya. Yo, hai Anda, Anda Nago. Waalaikumsalam, sihat alhamdulillah Anda. Selamat Hari Raya. Terima kasih. Sama lah kito kojo ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan bertambahlah joki kito sekeluarga kan. Seisi sekeluarga semua je lah. Kan. Murah joki kito, murahlah joki. Murah apa? Murah joki kito, maka merasolah insan-insan sekeliling kito juo kan. Siti Tanjung, okey, nanti kita datang sana nyanyi live. Oh, iyolah tu. Alhamdulillah, terharu rasa kak ni dek. Nur Arisa, ai awak, awak pun cantik. Kamarudin Kasim, waalaikumsalam. Cik Kamarudin Kasim, selamat Hari Raya. Badi Alang, hai, selamat Hari Raya. Moga ceria sama kita. Jalid Mahadin, ai. Selamat petang. Sihat alhamdulillah. Kek Sungai Buloh, mondong cuaca ya. Iyo ko, makasih donga Nogori FM yo. Kek sini pun, kek sini tadi baru lapeh hujan, baru redo. Zack Zainal, waalaikumsalam, selamat Hari Raya. Hai. Tu deh, ayo kan. Ucapkan makasih lah pada kawan-kawan ayo yang follow page Nogori, apa, page Nogori FM juga page ayo Neto Babung. Makasih banyak-banyak ya. Kami sama-sama kan. Okey, Kamarudin, makasih. Mama Aidil, hai. Yelah, hai. Makasih lah Mama Aidil. Mudah-mudahan cari joki sama lah kito ni ya. Makasih Badi Alang. Hai Jackie Chun. Jackie, hai Jackie. Nak tuju lagu kek siapa? Hai Muhammad Syahir. Anu lensa takkan sonyap tengok. Jackie, tunjuk kek awek se lah. Amboi. Loudness. Heavy chain. Heavy chain. Apa sebutan heavy chain eh? Ayo salah sebut kan. Zahari, hai, makasih. Makasih jenguk ayo punya page. Makasih follow. Nazir Aiman. Eh lah. Macam-macam ayat lah. Beratah lah, apalah. Semua lah tu. Liana Dekna takkan jenguk ya. Nora Ziman. Hai. Yalah, terima kasih Alin Ahmad. Ayo kalau boleh kan semua ayo nak sebut. Tanda ayo, apa, hargai lah yang nengok, yang nyongok ayo ni kan. Halo Raslinda. Yang mano ayo tak perasan yang kocek ati tau. Ayo semua ayo sayang. Kan? Ha, yalah, sayang ni banyak cara sayang eh. Noraziman, tolong ah, tolong kajak li. Ha, kajak li tolong masuk. Tiga kan? Insya-Allah. Kunjungi Matrix Aidilfitri Festival pada 30 Jun, hari Sabtu ini, bermula 2 petang hingga 12.30 malam di D'Tempat Country Club, Bandar Seri Sendayan. Pelbagai aktiviti menarik menanti anda. Terima kasih, rajin-rajin lah share. Acara kemuncak pada jam 9 malam. Saksikan persembahan mantap kumpulan Search, Spider dan Hujan di konsert percuma legenda rock Malaysia. Tunggu apa lagi? Jom ke Matrix Aidilfitri Festival Sabtu ini di D'Tempat Country Club, Bandar Seri Sendayan. Jumpa anda di sana. Layari sosial media Matrix Concert di Facebook, Instagram dan WeChat. Tangkak. Tangkak Johor ke Tangkak mana? Entahlah, rasa Tangkak Johor ni gak lah. Memang pernah pergi Johor? Ah, pernah. Ayo biasa pergi tu di Bandar Mas, kena Bandar Mas. Ayo malah anu lensa, lama dah tak nembak dia ni. Selamat Hari Raya. Mana kalau pakai baju pengantin eh lah. Ah, itulah tu. Rindu itulah tu, lama tak nembang-nembang. Salam ke cikgu ya, Balanun ya. Azili ai. Macam pernah tengok lah dia nak apa ni, nak tapi kek mana ya? Sabar. Macam pernah kulihat, tapi di mana ya? Ah, gitu. Aizal ai. Tak tahu nen tangan kidal. Eh, tak, bukan ni sone. Ayo tangan kanan. Kamera ni. Kamera ni kan dia pusing kan, jadi terbalik lah. Ha, ni kamera selfie. Dia nampak kidal tu. Kamarudin, yo saya rindu. Eh lah. Innalillah. Apa-apa pun kan, mudah-mudahan kita doakan arwah ditempatkan di kalangan orang yang baik-baik eh. Ya. Kamu lah sosodi Kamarudin eh, you betul. Lagi. Eh, Novel. Novel Firasat, apa khabar? Terima kasih lah jongok ayo. Ada juga lah yang sudi jongok. Ha, Novel ya. Nolisma, hai. Selamat Hari Raya, Mak. Abdullah Hussein, selamat Hari Raya. Apa lagi? Zulkifli Zakaria, hai. Berseri, alhamdulillah, syukur. Sama. Semua yang apa, asal senyum ni semua nampak berseri. Kalau muka masam ni Allah. Aduh, ya. Tam Azizi. Jarang-jarang ayo live ni. Okey. Tam Azizi selamat Raya. Oh, dia kata dari Kuantan ke Negeri Sembilan. Omboi. Apa nama love tu? Cakap apa? Tam Azizi. Okey, siapa dongan Nogori FM bagi tahu. Ayo nak ni. Ayo nak sebut nama eh. Yang dongan radio ah. Kat sini ayo sebut sini dah okey dah kan. Dari Kuantan. Cakap apa? Apa nama orang rumah? With love tu siapa? Orang rumah ke mak wa? Dah nikah ke belum? Cakap apa tu? Negeri Sembilan tu kat mana? Kan senang. Okey, siapa dongan Nogori FM bagi tahu. Ayo nak sebut nama kat radio. Yang kat sini ayo sebut sini lah. Hai Mama Azwan. Mio Nur Izam. Hai jodoh. Kalau ada jodoh lagu ayo. Abang Mansyah lirik, apa, lirik oleh Abang Amansyah. Enot Rashidah. Hai, jadi Enot. Syukur Adam. Hai. Hilang ngantuk eh lah. Alhamdulillah. Kalau dapat membantu tu alhamdulillah lah. Awal Bashwal. Bashawal. Hai. Nama bersyawal. Terima kasih jongok. Umi Zaria, hai Umi. Terima kasih Muhammad Hamdi. Masih banyak-banyak ya. Siapa dongan Nogori FM? Tu deh, macam-macam gayo mengobakan rindu ni kan. Ado orang ngobakan kionyo nak lopehan rindu ni, telipon jo taruih, kata ado orang ngobakan caro dio nak lopehan rindu tu tengok gambar tu zaman marin melih lah. Sekarang ni video call. Baik, 6753166, 6753177. Yo nak kongsikan tentang majlis ni. Tentang jamuan ni. Jamuan rayo. Majlis Perbandaran Port Dickson dengan kerjasama Persatuan Hotel Malaysia dan Persatuan Hotel Bajet Malaysia akan mengadakan majlis jamuan Hari Raya Aidilfitri bersama-sama Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Sembilan, Tuan Haji Aminuddin bin Harun. Ha, bilo gak tu? Pada 30 Jun, maknanya esok lah hari Sabtu kan, bersamaan dengan 16 Syawal 1439 Hijrah. Ha, toboh pula di mano tu? Orang Port Dickson dah confirm tahu lah kan, dah dapat bau-bau lah kek mano tu. Baik, di Dataran Pacitan Chuah Port Dickson. Mula pukul 8 malam hingga 11 malam. Orang ramai khususnya penduduk sekitar lokasi acara diundang hadir ya. Ayo rasanya nak macam apa, macam nak pergi lah. Tak salah jamuan rayo kan. Pendengar yang lain pun panjang-panjangkan lah, selamat petang lah orang Pidie. Baik, ada pemanggil di Nogori FM ni, siapa gak eh? Hello? Ya. Waalaikumsalam. Ya, selamat Hari Raya. Siapa tu? Siapa tu? Eh lah, alhamdulillah. Makno tak ado mengato lah tu dah. Ya jumpa punya tidak. Siapa tu? Siapa tu? Saya Rahman dari Taman Desaru. Rahman? Yes, saya. Baik, Encik Rahman. Rahman dari Desaru. Ya. Baik, Rahman rindu kek siapa? Tentang apa? Sebenarnya saya rindu mak saya ni. Oh, ya ke? Tak dapat nak jumpa lah. Eh, lah. Dia baru meninggal lah tadi. Innalillahi. Iyalah kan. Ya saya, Rahman. Lepas tu saya nak beritahu lah berkenaan dengan rumah terbuka ni. Ya saya. Untuk veteran 3 Ranger. Eloklah tu. Khabarlah. Untuk veteran 3 Ranger dikehendaki hadir ke rumah terbuka Supin di Kepri, Rembau. Sebut suleh-suleh. Kek sapari. Hari Raya. Baik, kek sapari Rembau pukul? Pukul 2 hingga pukul 6 petang. Tobohnyo di? Di Kepri lah, Kampung Kepri. Iyalah, kek no, kek dewan ko, kek kampung ko? Kek kampung. Tu deh baik ya. Bila tu? Pada 1 Julai. 1 Julai. Itu dah cerita ya. Semua sekali veteran-veteran 3 Ranger hadir. Tu deh baik. Itu saja dah Abang Rahman ya. Makasih ya. Saja. Iya, makasih banyak-banyak. Tu deh. Ramai ambil peluang kan, mengadakan jamuan rayo. Ni lah masonyo nak melapehkan raso. Raso rindu lah. Baik, di Nogori FM siapa ni? Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana suara ni? Eh, lah, hai, raso macam biaso dengan suara ni. Tapi dah lama, kan? Dah jarang dah manggil, ha. Pak Jenal, Taman Kota Jaya. Alhamdulillah, baik Pak Jenal. Nen, Pak Jenal. Sihat, alhamdulillah. Ya, samo kito Pak Jenal. Baik. Ya, baik maso ni maknanya mula sorang dulu. Sekarang kojak li papa masuk. Baik, Pak Jenal. Iyalah, akan ayo sampainyo. Oh, iya ko. Iyalah, iyalah. Tu rindu kek siapa? Eh, lah apa-apa hal sok nak cari ayo pula. Kau buatnyo orang ngurat, ngorat, ngorat Pak Jenal sok ya. Jangan kobar nen lah nyo pasal ni te kang. Oh, iyo ko, popular deh kawasan ni. Iyalah, iyalah. Iyalah, tak apalah, tak payahlah cerita dah. Kobar apa dah tu? Sekali je. Sekali, 078838661. Dulu pun dah bagi dah kan. Baik. Ucapan saya. Silakan. Pada adik saya Abdul Rahman Razak, Abdul Rahman Ahmad, Abdul Rahman Ahmad, Razak Ahmad yang ada di Pelumpang, apa khabar? Ya. Aduh, pesara tentera aku yang ada di kampung, adik saya, Lima Ahmad, Borhan Ahmad yang ada di Kampung Bilin, apa khabar? Baik. Dan lain-lain pendengar Negeri FM lah. Ya, ya, baik, terima kasih. Baik. Waalaikumsalam, Pak Jenal. Tu deh, Pak Jenal rindu ke adik-beradik lah tu. Baiklah, An Rindu lah, uruk potang, Negeri FM. Hai Zuli. Terima kasih tengok. Selamat Hari Raya awak. Fik Garuda. Hai, Paman Sujak. Mak weh. Selamat Hari Raya, Mio. Apa tu? Jodoh live. Kan? Jodoh live namanya. Jodoh live Facebook. Atin Faiz. Lanun Kaya. Papa mana? Pajak li papa masuk. Usaha sepakat. Sepakat, sepakat. Hai, selamat Hari Raya. Terima kasih banyak-banyak. Doakan yang baik-baik untuk Ayo. Makasih semua. Edaham, hai. Pokat ni sebenarnya. Yelah, ya borak kita. Edaham Edros. Awal bersyawal. Apa ni? Ainen, barak, apa ni? Barak ngan jolai. Barak ko garak ni? Ayo tak faham lah awal. Sobut namo eh. Apa namo eh? Hantar balik. Ayo dah, ni dah scroll dah. Zafri. Terima kasih. Dah lah. Ni. Hai Sani, M Sani. Terima kasih Ahmad Cokmat. Eh lah, lama tak jumpa Ahmad Cokmat ni. Pendengar setia Negeri FM. Nasib baik namo Facebook dia tak tukar. Kalau tukar, dia tak ingat dah. Azhar Ahmad. Hai awak, selamat Hari Raya. Launching di Sispila nen, tak ada. Aduh, Konti. Terima kasih tengok ya. Syahir Rahim, apa bahasa ni? Ah, sudah. Bahasa wan ayo. Elah, saja ya. Alah, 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 Tin. J Aprilia. Ah, jongok ya Mama Izwan. Tengok je, tak nak cakap apa-apa. Tak nak tanya apa-apa. Mia Gegel. Belanja lagu cantik Kak Nen. Oops. Selamat Hari Raya. Muhammad Rahmat. Nak lagu cantik, baik? Dongan dong bagi aku. Sekarang. Sekarang juga ayo bagi. Kata mama daripada Amy Mastura. Ha, selain daripada menyanyi, Amy Mastura juga hebat berlakon. Baiklah, 3.55 minit petang, An Rindu lah. Doreh, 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 ya. Pada yang baru saja mendengar Nogori FM, terima kasih banyak-banyak melalui gelombang 92.6, 95.7, 107.7 di talian. Hello, siapa tu? Nogori FM. Hello. Ya. Waalaikumsalam. Ya, sehat, alhamdulillah. Akhirnya dapat jua Bunga. Daripada tadi kumbang. Tu deh. Baik. Siapa tu? Kak Dara. Kak Dara. Ayolah, Kak Dara, ha. Macam mana? Alhamdulillah, untuk hari ni soro jo agak macam sorak sikit lah. Apa dah? Tak ado batuk doh, melalak lebih mana. Ado ke Kak Dara? Mak, uya sah lamo itu tau. Iyolah, baik, pendekan cerita. Iyo, pendekan cerita. Pendek cerita tu lah, kalau dia dengar Kak Dara ni kan. Lepas tu, tak ada masuk je dah, ambil radio tu dah, ambil nombor telefon orang kan. Dah masuk. Oh, yo ke? Tak apa, insya-Allah. Ada joki sok tu, kan? Tak tahulah, kadang ada tak ada lagi kan. Tapi salah seorang jadilah, kan? Tu lah tu. Insya-Allah. Cok sebut nama salah seorang itu. Nama dia Arubiah. Arubiah, ya? Zaitun. Tu deh. Tu cari tu lah tu, kawan lama dulu. Insya-Allah nanti dia akan cari nama apa, Kak Dara ke Facebook ke mungkin kan. Baik, tu cerita. Kojap lagi ha, on the way. Iya, baik, Kak Dara. Ya, selamat raya. Waalaikumsalam, sayang dia. Nogori FM, siapa tu? Hello, siapa tu? Waalaikumsalam. Hello, lembut bunyi tu, tenang je. Ha, tu deh. Pusat khidmat ni kan calang orang ni dah. Orang rajin. Baik, Abang Zul PD. Iya, alhamdulillah. Itulah tu, jarang muncul ni jam. Sibuk bana lah tu. Itulah tu. Ayon sebenarnya gama pendengar kalau sibuk dengan kojo tu kan. Tapi ni satu tu kan, pendengar rajin dengan talomang ayo ni. Yo. Apa tu? Kita bersama Politeknik Singapura. Oh, alhamdulillah. Tu elok cerita tu. Politeknik Fort Wilson, Malaysia, dan Politeknik Singapura. Dia akan buat program, apa, rumah angkat dan dia akan buat R&D di Fort Wilson ni. Oh, iya ke, bila tu? Kemungkinan dia dah lawat tapak apa semua tadi. Kemungkinan dia akan buat di DUN Bagan Pinang ni, buat di bulan 9. Iya, iya. Nanti kita akan panggil Negeri FM join sekali. Ya, alhamdulillah, insya-Allah, mudah-mudahan ya. Baik, itu Abang Zul rindunya tu cerita macam mana? Rindu dah lama tapi tak muncul-muncul. Rindu dah lama tapi tak muncul-muncul. Ayo. Macam mana cerita itu tu? Apa nak buat? Itu tak, kata orang tua-tua, kalau sanyap, itulah deh dapat eh. Kan? Betul tak? Ado bawa seorang. Bawa seorang eh. Ayo tak perasan lah pula tu tu. Eh lah, hai. Ayolah, apa cerita itu tu, rindu itu tu. Tak apalah, yang tak nak sebut nama, tak apalah, dah ceritalah sikit. Tu deh. Ayat selamat, Zul PD. Baik, itu saja. Terima kasih, Zul. Apa, Zul? Iya. Tu deh. Baik, insya-Allah, mudah-mudahan kita ya. Tu deh. An rindulah. 6753166, 6753177. Kepada yang mendengar Nogori FM. Tu deh. Ni dia lagu ni. Lagi cantik. Siapa? Kita tengok cermin. Nogori FM, ingat sampai bila-bila. Hai sayangku, hari ini aku cantik, bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hai sayangku, perlakukanlah diriku. seorang ratu, ku ingin dimanja kamu. Ai, terpaksa lah. Bateri nak habis. Ya. Siapa tu? Alin, hai. Terima kasih jongok. Atin, siapa lagi, siapa lagi? Mama Idris. Nizam Saiful. Apa ni? Pepon. Apa-apalah. Minta maaf kalau salah sebut ya. Rizal Ludin. Hai. Hai. Ha, meh kita buat. Apa ni? Jolai Kimsal. Oh, namo eh. Jolai Barat. Macam-macam. Waalaikumsalam. Terima kasih Jehan Naisa. Eh lah, hai, selalu tengok Jehan Naisa ni komen. Edham Edrus, datanglah Palung ha rayo, insya-Allah ada joki ayo sampai. Kan? Lagi tu GB Kasturi, selamat hari raya. Ramli. Macam mana nak nyebut dia tu? Ah, Abang Ramli lah. Dan Karina. Hai, terima kasih. Lama tak jumpa. Siapa ni ah? Tak pek nak tengok lah, gambar kocik tak perasan lah awak. Syahira Daniel. Waalaikumsalam, terima kasih awak. Terima kasih Eda Daniel. Alhamdulillah, amin. Setiap perkara boleh dibincangkan. Nur Azlan. Dan segala perbincangan boleh dibuat di khalayak ramai. Angah Otai. Okey tak gambar, terbalik tak? Boleh dijadikan pegangan. Lah, yo tadi lentangkan kamera ni. Kamera. Apa yang penting, Alin Ahmad, terima kasih Alin Ahmad. Papa ada, tapi lewat sikit hari ni. Rizaluddin. Selamat Hari Raya, Mukmin Yusof. Yo Latin, MNZ Ijam. Den. Saya dari Melaka. Oh, terima kasih Nur Azlan. Siapa yang dengar Nogori FM? MNZ dengar. Betul? Main-main ya. Jangan nakal-nakal ayo. Dia rotate, rotate, rotate. Ah, tu dia. Apa tadi? MNZ. Motor ni dengar. Jangan nakal-nakal ayo. Siapa dengar Nogori FM? Chocobar. Okey. Hijau lagi. Siapa lagi? Nur Azlan. Saya dari Melaka. Oh, Nur Azlan tengah dengar ko? Aida Daniel, Melati, Pahang. Oh, yo ko. Terima kasih, Aida. Salah. Macam ni lah. Lagi Muhammad. Hai, Muhammad Rozaidi. Donga-donga ni. Okey, baik. Siapa lagi donga? Rizaluddin, rotate lagi. Okey, siapa lagi donga? Bagi tahu. Rizaluddin. Rizaluddin. MB Gani, Abdul Gani. Cepat, cepat. Nogong FM. Kamarudin. Terima kasih. Waalaikumsalam, Kamarudin. Ramdan no. Amat ayo, Kak. Ramdan Wisma Putra, Putrajaya. Amat ayo, Kak. Jap. Tengah confuse. Ramdan amat ayo, Kak. Apa maksud itu? Oh, selamat raya, okey. Selamat raya, Kak. Ramdan Wisma Putrajaya. Okey, terima kasih Ramdan donga Nogong FM. Okey, baik. Baru faham. Eh lah, aku rasa udah sasari ni. Paman Suja. Lagu raya satu. Alamak, lagu raya dah tak leh sia. Mastura Mustafa dari Batu Serambai. Batu Serambai. Donga-donga. Siapa lagi donga, bagi tahu? Iyo, Atin Faiz. Ajo ada. Nah, dia bagi tahu dia tengah tengok lah tu. Terima kasih, Kak Noria. Akak donga Langkato selalu. Oh, yo ko, baik. Siapa lagi donga? Rotate lagi. Kak Noria. Donga selalu, tapi hari ni donga tak? Apa lagi? Mokmin, Terengganu. Terima kasih, Mokmin Yusof. Yuan, selamat Hari Raya awak. Hai. Terima kasih. Sebutlah nama saya, ha. Eh lah, hai. Sekejap, nak pegang nah. Farizal eh. Betul tak? Bahasa Jawi ni. Farizal Azmin. Minta maaf lah ya, kalau salah poi. Betul tak nama tu? So sebut nama eh. Eh lah, hai. Mia Gegel. Ayo, Kak. Kek Tulang Rimau. Mia Dangi. Hai. Mas Mustafa dari Jolabu. Terima kasih. Apa lagi? Dapat donga sorong ngan goman ni. Kek sinyal lah. Aduh. Terima kasih, Farid. Izan Zainal, terima kasih. Okey, lagu nak habis. Lagu nak habis. Ya, Jangan Pernah Berdusta daripada Apple Drama Band dan Haiza Dangdut. Baik, tentang raso ni kan, nah, jarang yang berdusta kan. Nah, tentang raso rindu ni mesti dia khabar batul. Ha, mesti dia jujur. Baik, 6753166, 6753177, sementara menantikan papa ni kan. Nah, luah-luahkan dulu yang mana yang tersimpan itu. Yang mana borek raso rindu itu, khabarkan dulu. Yang kemudian, kemudianlah. Yang dulu kita dulukan, yang tengah biarkan di tengah. Baik, siapa lagi tu? Hello, Nogori FM. Halo, assalamualaikum, Nen. Waalaikumsalam, alhamdulillah. Ni deh. Wak, Nen. Ya, Wak. Wak dari mana kali ni? Kat rumah ni. Kat rumah. Ya, alhamdulillah baik, Wak. Apa deh raso hari ni rindu itu tu? Rindu pada kawan, kawan Wak yang dah 40 tahun lepas. Ya. Jam masa tu Wak dengan dia mata air, mata air. Oh, masa tu Wak mo dia mata air, mata air. Mata air, mata air. Jadi, dia dah jadi isteri orang. Eh lah, hai. Wak buat dia buat lah, akan. Oh, tapi makna tak habis, tak putih gitu ya lah. Dia orang Muar hitam. Oh, ya ko? Marin maknanya Wak mo dia mata air. Lepas tu dia dah nikah lain, mata Wak yang berair. Nangis? Berair tak? Oh, tak. Wak nikah dulu, dia nikah kenian. Oh, Wak lah tak ji. Wak ninggal dio tak salah lah dio nikah doh. Apo namo eh? Ila? Eh lah. Wak sabut tu pasangan okey ko? Tak apo. Cerito lamo kan? Ayo lah risau. Iyolah. Oh, kisah eh. Ha, beda. Dipendekan cerito. Dio ngok wak. Alhamdulillah, bagus eh. Iyolah, iyolah. Iyo ko, apo ado wak bagi, wak bagi jo lah. Oh. Berdarah ayo. Beri makna, maksudnya wak kironyo berilah dio datang taklah balik tangan kosong. Adolah pemberian. Iyolah, koba dio angkat. Oh, iyo ko? Iyolah, iyolah. Oh, alhamdulillah. Itulah mudah-mudahan kan. Silaturahim tu tak putus ya wak kan. Tak buleh raso kek senia, poi raso ke setua kan. Marin raso kekasih, ni raso adik-beradik ya. Makasih. Eloklah tu wak ya. Makasih wak. Waalaikumsalam tu deh. Ha, nampak dio tak jadi musuh kan? Ha, tak dapek kawin jadi adik-beradik kan? Baiklah, 6753166, 6753177. Meh doreh kobakan raso rindu tu kan? Jangan disimpan-simpan. Ha, ni kan gaduh lah, ado yang bersungut nak kobakan nyo tu kan, dan apo rindu kek dio, dio buek tak kisah jo kete. Dengan dio orang tu boleh baco ko apo kito raso? Noleh baco kalau kito tak koba kan. Gadis Ayu daripado, tu deh, Amir. Nogori FM, ingat sampai bila-bila. Jap. Okey. Apo lagi? Ina Azidin, hai. Zaidi Yunus, Numan Mai. Terima kasih. Waalaikumsalam, Zaidi Yunus. Cubo, mano buleh buek-buek. Soba je lah yo. Amboi. Farizal. Farizul. Farizal lah. Farizul kan? Betul tak sebutan ayo? Salah minta maaf lah, minyak motor. Muhammad Tamizi. Eh lah, yolah. Baru nak suruh orang nengok ke sini. Muko masam tak nak orang nengok. Muko masam, penuh lah senyum. Danny Asyawinata. Terima kasih. Azam Mas, hai. Nasrullah nen bak main lagu nen. Ha. Ayo tak leh sia lagu sendiri. Waalaikumsalam, Apit Yusi. Terima kasih. Hai lepot-lepot. Oniron, onion ko, oniron ko, apo ko sebutan ni? Minta maaf lah yo kok salah namo, gonggorun lah yo. Amir Kamar Zaman. Selamat Hari Rayo Azam. Nasri Zain. Hai awak. Zaidi Yunus, selamat Hari Rayo. Uzairi, Aboy, hai. Mak sedaro. Ha. Jap. PM topi Zairi, tak nampak lah Roman. Lo sabut mak sedaro ni, ayo berdorong. Saiful Ajan Basis. Hai, Abang Basis. Mok Dimok. Selamat Hari Rayo. Zalina Abdul Rahman, Cemat Cemat, Ekoni, aduh. Hei. Apo tu? Janganlah tanyo pelik-pelik. Dorang ayo. Cantik. Terima kasih Nur Amira, Muhammad Amin. Selamat Hari Rayo. Aida Zainal. Eh lah, hai. Iyolah, Aida Zainal lah. Yo berpuasan ha. Azrul Saad. Makasih Afandi. Fendi. Afandi. Makasih. Selamat Hari Rayo. Selamat Arullah, Asrullah, Yusnita. Hai. Aswaco, Azrul Saad. Apo lagi? Namo se. Lah, ayo dah sabut dah tadi ah. Betul lah Farizal kan? Senopati, Senopati. Eh lah. Baik, makasih banyak yo. Minta ampun dan maaf yo kalau namo ayo tak sobut, minta maaf banyak-banyak, ayo tak perasan. Sebab ayo scroll ni ha, ado yang timbul, ado yang tidak. Nek bula mato nengok ha. Okey, Muhammad Tarmizi, Mairu. Yo, Mairu. Saiful Ajan. Eh lah hai, lamo tak dengar. Ni siapo pula ni? Amir. Betul tak? Hai Amir. Papa dah masuk dah. Papa dah masuk. Ye, ye. Okey, makasih semua ya. Tu Papa. Jadi ayo nak siap bahan-bahan ni. Makasih banyak. Selamat raya semua. Minta ampun dan maaf yang tak sampai sebut. Makasih. Assalamualaikum. Muah, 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 muah.